Tá sé antáhachtach eisteachán a bheith an le cur leis an éagsúlacht a tagan ón na bun scríbhneoirí. Sílim gúil se sin fíorthábhachtach. Nuair smaoiníonn tú ar a leaid daoine atá a bheitchan an uairscéal nó crosach gearscéalta nó leithéide sin do dhaoine fásta a scríomh an Ghaeilge. Tuigeann tú ar buinte gur pobl beag scríbhneoirí atá i gceist. Tá muid an Áras Scríbhneoirí na hÉireann i gcearnamh fearnell Mac Lochlainn agus tá muid teacaí an seo tróna le seoladh a dhéanamh ar an uairscéal Tír Bheag. Agus eisteachán atá déanta ag Antain Mac Lochlainn ar an uairscéal Fraincis Petit Pays le gael faoi. Well, tá rinneáil leortaí eisiú go mthana féin. Chud mhór an bhéarla, d'aistear ba coppla leor de chuid C.S. Lewis, Narnia agus an stuff sin ar fad. Seán chéadúir dú táirt faoi uairscéal Fraincis agus rimba sin ar chuirú ó Barzaz. Tá sráid acu, sráid aistearchan Gaeilge ar leortaí Fraincis agus ba sé deacair a bheith chomáid leis an dáithionn atá an hana féin, mar is seoda aistearchan a bhí an tú so. The sologum ganiri ga masar mailum an yeri seo. Is ceartúnar fád taú leis an airná seo, agus tá Barzaz ag déanamh sco na haibbre nuair a láthar na hora ó thaobh leabhar iontacha chur fáil don phobal léthireachta agus an rud tá ionach fiú ná go mbíonn anna cuid agsúlaachta buinte leis na leabhar a ailsíonn siad ní bhíonn gá leabhar lonathe sa tír céin an éidir mar sin satá ilcultúrthas le feiceáil agus le braisint in san leabhar atá déanta a cogadh seo. An scéalatá ná chur síos ar an saolatá ag leadógatá a gaiirí níos sa mBurundi nó Burundi in na Hafraice agus an síl spríúil atá aige agus an síl bhfuil deacrachtaí persanta baint leis uaireanta agus a hisismothirí a scala. Ach rud níos trú a bhéilí fós agus níos tragóidí fós mar chúra ar an scéal tá an cinenne dhíthú a rinneú sa tír na Nacaláimhe Rwanda simlíon ní 1994 agus an bhaint a bhí ag muintir ó bháthair leis an scéal tragóideach sin. An rud atá simil faoin leor seo na tá sé geirí a chéal a chathamh mar i dhéanú fearágur bí. A tá gráthhéal a titmas i chéal a háartar, cogadh etneach a bagart idir an pobl Hutuach agus an pobl Tutsi. Cén fág bhfuil sim agam san na gur mise ag obair do seirbhís feidbliain na Fraince idirnáisiúnta a bhí ag créalamh fud na Hafraice agus bhí mar an le líne an ama an cinenne díothú ag tiitimá a Rwanda agus an cyflins ní cinenne leathar bhí an sa bhorún ach mar sin hen bhí cyflins an agus bhí go leor daoine a fuair blas le líne an chogaí cathartha. In Rwanda mar hampla tígus tí a céad lá trííthe bliana hen a mí ní géad nó cethir fuair milliún duine blas. Tá cosúlachtaí an freisin ó thaobh rudaí a tharla in éireann, tá cosúlachtaí an ó thaobh cinál síl na líine i dtír ar cholínach tá teanga áitiúláin tá teanga mhór na cholínachta an Fraincis nó. Is scéal leanúnach é agus duine den na charachtaríonn sa leor deir se go deasa, deir se beisneartas na tropachaí le na stadas daoine ag marú chéile, agus is dóilm go bhfuil sin tragad a go leor ach gur teartar táhairteach atá.